Tribunál Baucau aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu ne'ebé alegadamente kazu na'ok karau iha Laclubar. Liuhusi primeiru interrogatóriu, Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Baucau hasai despaxu hodi aplika medida prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu ho inisiál NS, ER no CA, ne'ebé alegadamente na'ok karau iha uku orlalan Postu Administrativu Laclubar, Munisípiu Manatuto. Enkuantu arguidu AR, tribunál aplika aprezentasaun periódika tanba la iha provas ida hatudu katak AR mós sai autór prinsipál ba kazu ne'e. Defensór Públiku Munisípiu Baucau, Alvino de Jesus Pereira hateten, razaun tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu sira atu prevene arguidu sira komete tan krime seluk. Iha defeza ne'e, ita tenke, ami atu halo rekursu mós tenke haree ba iha buat ida naran medida sira-ne'e, ita haree dahulu medida sira seluk. Por ezemplu, iha medida ne'ebé maka aprezentasaun periódika, proibisaun, ou sira seluk. Ida ne'ebé mak horiseik defeza husu ne'e, aplika lai medida ne'ebé maka labele privativa sira. Maibé tribunál nia entendimentu ne'e oin seluk fali, entaun tribunál dehan katak ne'e esperiénsia ne'ebé mak sira iha, sai iha médias ne'ebé mak ita haree, entaun tribunál refere liu ba iha esperiénsia ne'ebé mak sira haree husi média, informasaun komunidade, entaun sira haree ida-ne'e hodi hatama kolega sira ne'e ba prizaun preventiva. Agora ita foin lalais defeza ne'e husu dehan se bele karik halo proibisaun audiénsia ba sira. I depois aprezentasaun periódika, tanba saida mak ita husu ida-ne'e, tanba primeiru, arguidu sira-ne'e kan ema sira timoroan de'it. Pois, kuandu sira-nia identifikasaun mós klaru katak sira hela de'it iha ne'ebá. Nah, defeza nia haree katak nia labele prienxe ona ba iha atu halai ka. Husi ida-ne'e, segundu, nia atu kontinuasaun ne'e la iha tanba ketika kuandu nia iha audiénsia nia laran, nia dehan katak ha'u arrepende ona, ha'u lakohi halo fali ida-ne'e ona. Tanba ne'e mak ita husu medida sira ne'ebé mak labele privativa sira-nia liberdade. Maibé tribunál nia hanoin seluk, agora daudaun sira ba iha prizaun preventiva. Krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu sira mak krime furtu agravadu ne'ebé previstu iha artigu 255 Kódigu Penál Timor-Leste. Hafoin tribunál hasai despaxu ba arguidu na'in-tolu ne'e, parte autoridade seguransa lori kedas arguidu sira ba prizaun Becora hodi kumpre prizaun preventiva. Feliciano Venâncio Belo, GMN.